Pasobra nos a disidí ku nos a bai reuní basta regularmente ku e grupo aki. Nos a pensa tur siman un pa dos biaha unda nos ta duna prensa un, ban bisa un update di unda kosnan, kon kosnan ta bayendo, unda kosnan ta pará. Nos ta keda mesun kaminda eigenlijk, nos ta kontra ainda e MB, e promé MB ku segun nos ta kompletamente ilegal. Despues nos tur a komprondé ku hues a purba drecha esaki, sorry, ku minister a purba drecha e foutnan ku el a hasi den e promé MB, pero esaki ta trese ainda mas onduidelijkheid pa nos. Pues awor ki ora bo papia di kua bo ta papiando? Bo a traha sierto kambionan asina grandi den e, ban bisa e di tres MB, pa kambia ful e promé MB, pero tòg bo no ke kita e firmesa. Dus e ta keda ora bo tuma un desishon, a base di kua bo ta tumando e desishon, bo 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 beleid, a base di kua MB awor aki. E ta keda onduidelijk. Dus pa nos ta keda riba e punto, nos ke papia, pero kita e MB for di mesa. Pasobra mi ta kere awor aki nan nos mester mustra, e mester mustra e persona mas grandi, nos ta mustrando hopi dia kaba ku nos ta e grupo di mas grandi i tambe den tur sentido nos ta mas grandi di kandidat di hende, pero tambe den e manera ku nos ta handle e problema ku tin kinan. A disidí ku nos ta bai tuma un desishon si nos ta bai korte òf nò. Pero un bon notisia ku nos a haya tambe den siman ku a pasa ta ku e outobussen tambe a join nos pasobra ku manera ku boso sa e ta konta pa tur persona ku ta kore un vehíkulo openbaar, no, openbaar vervoer, ku mester di un permiso. Dus na kuminsamentu e manera ku minister a tres'é ta komo si fuera ta trata solamente di taksistanan ku tin un problema, pero no ta asina. E lei ta bisa bon kla, e ta bai pa tur grupo, tur persona ku ta deseá di kore pa públiko, ku tin un persona vervoer i mester di un permiso pa hasi esaki, tur nan lo haya e efekto di e kambionan aki. I e grupo di bus, klaro, tambe ta duda kiko ta pasando dor di juist e manera ku minister a trese a pon a trese duda, pasobra minister konstantemente ta verdeel en heers i awor ke el a bolbe hasi atrobe, pero segun nan mes a sinta lesa, nan mes a wak e leinan bon i nan a komprondé ku esaki no por i ku e ta bai afektá nan mes tambe. I p'esei mes nan a join e lucha aki pa nos por haya klaridat, pa no mishi ku nan derechonan ku pa añas i añas nan ta asina ei sin a papia ku nan, sin a mustra rèspèt na nan pa sinta na mesa ku representantenan di taksistanan i òf representantenan di Autobus di Aruba. Esaki no a pasa. Es mas, te dia djawe minister no a tuma kontakto ku mi mes ku ta representá un grupo di mas ku 300 taksista i un grupo tambe awor akinan di autobus. Mi ta spera ku minister por sa di respetá esei i por tuma kontakto ku mi. Tur hende sa unda por haya mi, e por manda mi mail, e por dam un yamada. Mi ta semper habrí pa papia ku minister pasobra mi ta kere nos mester yega na un solushon. I kabes duru por no ta yega yun kaminda. Mi ta kere bo mester relax un tiki i ban papia. Pasobra awor akinan bo ta hasiendo solamente problema mas grandi, eigenlijk solamente pa bo mes.